Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar, biz bugün Cihangir Hasan'la renkli slime'lar aldık. Biz bu slime'ların hepsini karıştırıp çorba yapacağız. Evet. Şimdi açacağız, hepsini birleştireceğiz. Bakalım hangi renk çıkacak. Açalım anneciğim, hadi bakalım. Tamam. Açalım. Benim çorba. Açtın mı? Açtım. Şöyle yapacağız. Ay ne kadar tuhaf. Ay ne kadar tuhaf ya, değil mi anne? Evet anneciğim, çok sevdin mi? Sevdim. Bunları boş kaplarımızı da buraya alalım. Hepsini karıştırıp çorba yapacağız arkadaşlar. Bu da slime çorbası olacak. Şöyle alalım mı? Al bakalım. Allah. Cihangir Hasan bunlarla oynamayı çok seviyor. İlk defa aldık. İrem ablasında oynamıştı biraz. Evet. Şunları ben alayım anneciğim. Tamam. Sen hadi karıştırmaya başla istersen bunları. Tamam. Birleştir hepsini. Oyun hamuruna benziyor değil mi? Evet. Jel gibi biraz. Cihangir Hasan Şunu oynamaya da başladı. açsam. Tamam, aç onu da açalım. Hepsini karıştıracağız Açtım. arkadaşlar. Bakalım ortaya nasıl bir şey çıkacak. Ay, ben birleştireyim mi? Ben birleştireyim. Arkadaşlar birleşmiyor sanki. Birleştirmiyor. Ay. İyice karıştırmamız lazım aşkım bunu. Evet. Bunu yazalım mı? Hı? Yazalım mı? Getir. Yazalım. Al ağzını sen bir oyna, ağzında ben oynayayım. Tamam. Karıştıralım. Böyle yapalım. Bak ben yapıyorum. İyice karıştır anneciğim. Heh. Arkadaşlar bu biraz katı mı? Şöyle pek cıvık bir şey değil. Şuna bakar mısınız? Şuna bakar mısınız ya? Hayalet gibi oldu. Evet anneciğim, bu birleşmiyor. Nasıl Evet, yapacağız birleş. bunu? Bilmem. Cihangir Hasan bu biraz birleşti gibi ama Evet. olmadı arkadaşlar. Bir tuhaf hal aldı. Çok değişik oldu, görüyorsunuz. Anne bak böyle yapacağız bir de. Evet arkadaşlar. Bakar mısınız? Cihangir Hasan'ın rengi daha güzel oldu bence. Benim rengim bir tuhaf oldu. Şuna bakın. Cihangir göster bakayım. Evet. Böyle sıvı olması gerekmiyor Anne muydu bu bak. slime'ların? Anne böyle yapacak. Evet. Bu hiç bildiğiniz yani sıvı bile değil. Orta bir şey. İlk defa oynadığımız için bilemiyoruz. Evet. Şöyle iyice yoğuralım. İçinden ne çıkacak acaba? Hiçbir şey çıkmaz anneciğim bu slime. Ama benimki ondan olmadı. Vereyim mi sana, bunu ister misin? Ben iyice karıştırdım gibi arkadaşlar. Evet, karıştırdım. Al bakalım sen onu, ben bunu karıştırayım bir de. Birazcık Nasıl yaptık. karıştıracağım bunu? Hepsini böyle karıştır anneciğim. Tamam. Bu ne? Bu ne? İşte hepsini karıştırdım, bu renk çıktı anneciğim. Evet. Ben bunu yapamıyorum ki. Yapamıyor musun? Sevdin mi slime'ı? Evet. Bir tane daha bakayım, onu ben de yapayım. Yap anneciğim. Ben hiç sevmedim Cihangir Hasan. Efendim. Ben hiç sevmedim bu slime'ı. Ben sevdim ama. Emin misin? Evet. Arkadaşlar Bıçaklar kesme Can- zamanı. Cihangir Hasan çok sevdi. Bıçağı veriyorum ama benim kontrolümde oynuyor arkadaşlar. Lütfen siz ailenize, babanıza sormadan bıçak almayın. Çok değişik oldu. Ben hiç beğenmedim. Hadi Cihangir'cim hoşça kal de kapatalım videomuzu. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar. Biz oynamaya devam ediyoruz. Hoşça kalın.